Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw, dwi'n mynd i amgeisio i ateb i'r cwestiwn sut rydyn ni'n gallu cynhedlu neu cyfyntyru yr apiau mewn yn yr clwyfan Windows trwy defnyddio yr PY installer i greu .exe file, ond yn y cyfamser i datblygu mewn yn ymgylchiad o'r Linux mewn yn Windows. Wel, os ydyn nhw'n tybied, mae'r ateb yw i'r cwestiwn hynny yn hawdd, rydyn ddim yn defnyddio yr is-gefn drefn Windows ar gyfer Linux, sef WSL neu USL. Ond yr rhywbeth gyda hynny yw fod yma'r WSL neu USL yn bodoli mewn yn yr Windows fel yr is-gefn drefn, ond maen yn hollol yn amgylchiad neu pensaerniaeth Linux go iawn os ydyn eisiau i gydledlu neu cyfyntaru rhyw fath o'r gwerthydolion mewn yn amgylchiad hynny, fe fydda hynny yn cynhedlu yr apps sydd yn gallu rhedeg mewn yn amgylchiad o Linux, ond nid ar Windows. Felly, os ydyn eisiau i datblygu rhyw fath o'r app lle ydyn yn gallu ei dosbarthu fe i defnyddio'r ar Windows ac nid ar Linux, beth i'w wneud? Oherwydd, os ydyn edrych ar yr wefan swyddogol ar gyfer y PY installer neu PY installer ar brawddeg, maen nhw'n dweud mae'r PY installer wedi ei prawf holwyd yn erbyn yr Windows, Mac OS X ac Linux, ond nid yw ei yn cydbwyntio croes llwyfan neu croes cydbwyntio i wneud yr app Windows. Mae angen i redeg PY installer ar Windows ac i wneud neu i creu yr app Linux, mae angen i chi i'w redeg ar Linux ac yn y blaen. Felly, ar gyfer hyn, os ydyn yn arferol, enghraifft yn dablygwr mewn yn amgylchiad o Linux, ond ydyn eisiau i defnyddio yr un amgylchiad o'r Linux i cynyddu neu i cyfyntyru yr apiau sydd yn gallu redeg mewn yn llwyfan o'r Windows fel gwerthydolion.exe mewn yn Windows. Ydy hynny yn galliagol? Wel, ar gyfer hynny, dwi'n meddwl mae angen i ni i fod gyda ni rhyw fath o'r cregyn lle ydyn nhw'n gallu defnyddio fe yn y unbodd fel ydyn nhw'n defnyddio'r bash cregyn. Os ydyn nhw'n gallu, enghraifft, dod o hyd o rhyw fath o bash cregyn, yr un cregyn fel ydyn nhw'n defnyddio mewn yn yr amgylchiad Linux, ond yn rhedeg yn yr amgylchiad o Windows, felly ydyn nhw'n gallu parhau i datblygu mewn yn amgylchiad o Linux trwy'r bash cregyn ar Windows. Ac wedyn, i defnyddio hynny i cyfyntyru gwerthydolion .exe mewn yn cregyn bash sydd yn gorwedd yn uchod i'r pensaerniaeth Windows yn atrach nag i fod yn rhyw fath o is-pensaerniaeth neu is-strwythyr dan yr Windows sydd yn hollol gwahanol gyda hunain fel yr holl pensaerniaeth Linux sydd yn hollol gwahanol i'r pensaerniaeth Windows, ond os ydyn nhw'n gallu dod o hyd o rhyw fath o'r cregyn bash sydd yn gallu redeg gyda'r gorchmynion Linux fel cregyn uwchben ac ar yr pensaerniaeth o Windows, felly ydyn nhw'n gallu gwneud hynny, defnyddio rhyw fath o meddalwedd sydd yn rhedeg yn gyffredinol mewn yn Windows, ond rhedeg mewn yn y cregyn bash hwn sydd yn gorwedd uwchben yr pensaerniaeth o Windows. Ac wedyn i cynhedlu y .exe fel trwy'r bash cregyn. Wel, mae'r ateb i'r gofyn hynny ers blynyddoedd ac mae'r ateb yn galw sig wyn. Felly fan yma
mae'r hwn wefan swyddogol ar gyfer yr meddalwedd hon. Mae'r hwn yn casgliad o'r meddalwedd oddi wrth yr amgylchiad o'r Linux, ond wedi ei gybydwyr ar gyfer y Windows fel y gallon nhw yn rhedeg mewn fel meddalwedd mewn yn Windows, ac hefyd ar yna yn gallu rhedeg y bash cregyn mewn oddi wrth sigwyn ar Windows, ac wedyn yn barhau i gweithio yn union fel y byddem ni'n mewn yn yr amgylchedd Linux go iawn, ond yn unig trwy'r bash arec sydd wedi ei gybydwyr mewn yn yr bensernaidd Windows i redig ar Windows ac i ymdwyn yn union yn gwmws fel yr un yn yr Linux amgylchiad go iawn. Gyda'r holl casgliad o'r offrenau sydd yn cael mewn yn amgylchiad Linux go iawn. Felly, i arddangos hyn, ar yr ochr chwith mae gyda ni yr icon ar gyfer y terfynell mewn yn yr sigwyn. Felly, os ydyn ni'n clicio arno fe, mae hwn yn dechrau terfynell fel yr cymell gorchymyn neu'r command prompt mewn yn Windows. Ond nawr, os ydyn ni'n rhedeg yr gosfynion sydd yn gyfrifol ar gael mewn yn yr amgylchedd Linux, fel er enghraifft uname, ac wedyn namin o, neu er enghraifft PS mans EF, ac yn y blaen, neu date, fel hwn. Nawr, trwy'r cregyn bash hwn, ydyn yn gallu parhau yn union fel yr byddem mewn yn yr amgylchiad Linux go iawn, ond yn mwy nag hynny, ydyn hefyd gallu yn rhedeg yr meddalwedd Windows oddi wrth y cregyn. Felly, os ydyn eisiau i rhedeg yr meddalwedd Notepad, dyna ni. Felly, os ydy unrhyw meddalwedd Windows mewn yn yr llwybr o'r cregyn hwn mewn yn y bash cregyn, fel er enghraifft WordPad neu Write, ydyn yn gallu rhedeg hynny hefyd. Yn y un modd, os ydyn yn dechrau terfynell ar gyfer yr Windows gorchymyn cymell neu'r Windows command prompt, ac wedyn os ydyn gwybod ple ydy'r gorchmynion ddigwyn yn lleoli, ydyn yn gallu mochilio i'r bygellau hynny, fel er enghraifft fel hyn. Ac wedyn ydyn yn gallu rhedeg yr un orchmynion Linux yn union fel byddem ni'n mewn yn yr amgylchiad Linux. Oherwydd mae'r gorchmynion hyn i gyd wedi eu cydbentwyr ar gyfer y llwyfan ar gyfer yr pensernaidd Windows. Felly, dyma'r un ateb i'r gofyn sut ydyn ni'n gallu parhau i datblygu mewn yr amgylchiad o'r Linux, ond i gydbentwyr yr gradolion sydd yn rhedeg mewn yn y bensernaidd o'r Windows. Dwi'n meddwl, os ydyn ni eisiau, neu os ydyn yn edrych i defnyddio yr WSL neu yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux, felly os ydyn ni'n mynd i cydymperu yr apiau mewn yn yr amgylchiad hynny trwy defnyddio y Pi installer, felly fydden ni'n angen i mewn-sefydlu Python mewn yn yr amgylchiad hynny, ac py installer neu Pi installer hefyd mewn yn y WSL, ac wedyn i defnyddio y rhain i cynhedlu yr apiau sydd yn rhedeg mewn yn Linux, mewn dan yr gefndrefn Windows ar gyfer Linux. Ond os ydyn eisiau
wedyn I cynhedlu .exe sydd yn rhedeg yn yr amgylchedd o'r Windows, fe byddai'n ni'n angen I wneud yr un peth ar y rhanbarth sydd yn Windows go iawn, ac wedyn unwaith eto mewn sefydlu Python ac wedyn py install mewn yn rhanbarth Windows go iawn ac I aladrodd yr un peth. Ond, wedi dweud hynny, nid yw sicwyn yr unig darparwr sydd yn gallu cynnig yr cregyn bash sydd yn gallu rhedeg ar Windows. Mae'r cregyn bash hefyd ar gael oddi wrth Git. Enghraifft, os rydyn eisiau I datblygu gyda'r offrynau ac hefyd y taglinau sydd yn angenrheidiol ar gyfer rhywun sydd yn datblygu yr APA yn y dyddiau hyn, mae angen I ni I defnyddio Git, ac os rydyn ni'n mynd I defnyddio Git fodd bynnag, oherwydd mae'r Git eisoes yn cynnwys yr bash cregyn, felly does dim angen I ni I mewn sefydlu yr bash cregyn oddi wrth sicwyn yn wahanol, a rydyn yn gallu defnyddio yr un oddi wrth Git. Felly, yn y fideo hwn, dyma beth dwi'n mynd I gwneud. Dwi'n mynd I mewn sefydlu Git ar yr cyfrifiadur, ac wedyn I defnyddio yr cregyn bash cynnygwyd oddi wrth Git fel fy ymgaffiad o'r datblygu APA ysgrifennud mewn yn iaith rhaglenni Python. Felly, ar gyfer hyn, y cam nesaf yw I lawrlwytho ac wedyn I mewn sefydlu Git gyda'r bash cregyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu gwneud hynny trwy clicio ar yr cyswllt yma ar gyfer Windows, ac wedyn I lawrlwytho'r protogaeth diwethaf ar gyfer yr 64 Windows, fel hwn. Ac yn y cyfamser, yn trafod rydyn yn achos ar gyfer lawrlwythiad o Git, rydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer Python hefyd. I clicio ar cyswllt i'w llawrlwytho, ac wedyn i'w mewn sefydlu fan yma. Felly dyma'r llawrlwythodau wedi eu cwblhawyd, felly yn gyntaf dwi'n mynd I clicio ar yr un ar gyfer Git. Ac wedyn I gytuno gyda'r trwydded. Wedyn ynglyn am yr ac wedyn ynglyn ar adolygydd amwell ar gyfer Git, dwi'n cytuno angen I ni I defnyddio yr adolygydd Vim. Ac wedyn I defnyddio y terminal gyda'r enw min.tte sydd yn debygol iawn i'r rhain mewn yn yr amgylchiad Linux, lle ydyn ni'n gallu rhedeg yr cregyn bash. Ac wedyn I aros ar gyfer yr mesafyddiad. Dyna ni. Nawr, os ydyn yn dewis I lansio Git bash fel hwn. A dyna ni. Dyma'r terminal lle ydyn gallu rhedeg neu ei defnyddio yn gwmws fel y byddem ni'n mewn yn yr amgylchiad Linux go iawn. Felly, nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn uname, namin A, felly, mae hwn yn dychwelyd yr arbenigedd fan yna.
beth am PS namin AF a dyna ni. Mae'n union fel yr amgylchiad Linux, ond yn rhedeg ar y Windows yn ytrach nag fel is-gefndrafn gwahanol i'r Windows. Felly, os ydyn eisiau i hangu yr terfynach hwn, ydyn yn gallu clicio neu deillio ar y eicon ar yr cornel yr chwyth yn uchod, ac wedyn i dewis dewisiadau, ac wedyn am gyfer yr maint o'r, neu maint o laeth o'r terfynall, ac yn clicio ar Windows, ac rydyn yn gallu, er enghraifft, addasu o gwmpas maint o laeth, ac wedyn i clicio ar y botwm i dewis yr maint cyfredol fel hwn, ac wedyn i'w cymwysio fel hwn. Dyna ni. Nawr, os ydyn nhw eisiau i cychwyn terfynall arall, neu cregyn arall, ac yn gallu clicio ar y botwm, ac wedyn mae'r hwn i fod i mewn yn yr un maint, fel benodwyd. Felly, os ydyn eisiau i rhedeg yr adolygydd Vim neu VI, ydy fe ar gael i mewn yn yr cregyn fan yma. Felly, os ydyn rhedeg y gorchymyn VI, ac wedyn namin fersiwn. Felly, yr ateb ydy, mae'n bodoli, ac mae'n ein yn fersiwn neu troedagaeth 9.1 sydd yn diwethaf, neu diweddaraf, ac ydy ei yn gwerthuddolwyd ar gyfer y Python, ac os ydyn yn edrych i lawr ar y restr fan yma, ac yn edrych ar yr eitem yma ar gyfer Python 3, mae gyda ni yr arwydd croes neu ychwaneg ar ochr chwyth. Felly mae'r hwn yn arwyddocau, mae'r hwn yn ei gweithredoedd ar gyfer Python 3. Felly, os ydyn eisiau gwybod beth ydy'r arwyddocad o'r blaen sleis dyn, felly mae'r hyn yn arwyddocau, mae'r Python 3 neu y llyfrgelloedd ar gyfer Python 3 yn ei llwythyd yn dynamig neu yn symudoliedig. Felly, os ydyn ni'n wneud rhywbeth sydd yn eisiau rhyw fath o llyfrgell o ddiwedd Python 3, yn unig ar y foment hynny, fe byddai llyfrgell yn cael ei llwythwyd. Yn ytrach na cadw yr holl llyfrgelloedd yn gyfredol yr holl amser. Felly, dyma'r git ac hefyd yr cregyn bash ar gyfer yr Windows sydd yn rhedeg uwchben neu yn uchod i'r pensiarnaeth Windows wedi ei mewnssefydlwyd. Y cam nesaf yw i mewnssefydlu Python, ac rydyn gallu clicio ar unwaith eto eicon ar gyfer llawrythiadau wrth y poriwr, ac wedyn i dewis yr un fan yma. Ac dwi'n mynd i dewis i ychwanegu Python i mewn i'r amywolyn amgylchiad path yn y brith lythrennau, ac wedyn i clicio ar mewnssefydlu yn nawr. A dyna ni. Yr oedd yr mewnssefydliad yn llwyddiannus, felly nawr os ydyn yn dychwelyd i'r terfynall ar gyfer cregyn bash fan yma, ac wedyn os ydyn yn rhedeg y gorchmyn which neu pa un o'r Python 3. Dyna ni. Os ydyn na yn rhedeg yr gorchmyn Python 3, ac wedyn namin troedigaeth neu fersiwn fel hwn. Felly, oherwydd yr oedd yr mewnssefydliad o'r Python yn digwydd ar ôl yr cychwyniad o'r terfynall fan yma cyfredol, dwi'n meddwl mae angen i ni i cael yr terfynall hon ac wedyn i dechrau un sydd yn newydd fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn which Python, dyna fe, ac os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn
Python namin project neu version. Dyna ni. Ac wedyn os ydyn rhedeg yr gorchymyn, Python namin m ar gyfer meddolyn neu modiwl ac wedyn yr enw o'r modiwl, PEP neu pip ac wedyn yr project neu version. A dyna ni, mae'n ein dweud mae'r pip wedi ei mewnbydryd hefyd. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw i darparu yr amgylchiad ar gyfer y adolygydd, ddim neu VI ar gyfer y raglenni mewn yn y iaith Python, ond cyn hynny, yn bod ni mewn yn yr amgylchiad bash, mewn yn yr cregyn bash ar gyfer Git, felly, ydyn nhw'n gallu gwneud ddau peth. Felly, os ydyn yn y canol o'r adolygu rhyw ffeil, ac efallai os ydyn yn canfod yr llinell dalsydd fan yma sydd yn ychydig yn rhy tennau i fod yr predegwr neu rhedwr, felly ydyn yn gallu newid fe trwy'r deicliciwr ar yr eicon ar y gornel yr chwith yn uchod, fel hwn, ac wedyn y dewis y dewisiadau. Ac wedyn, mewn yn y dewisiadau, ydyn yn gallu dewis yr adreciad ac hefyd yr rhedegwr neu rhedwr, ac wedyn yn hytrach nag i fod yn llinell, ydyn yn gallu dewis plocyn fan yma, ac wedyn clicio ar cymwisio fel hwn, ac wedyn i achub, ac wedyn nawr mae gyda ni blocyn sydd yn yr rhedwr, sydd yn ychydig efallai yn fwy eglur. Felly dyma'r gyntaf beth. Yr ail peth yw, os mae'n gyda ni eisoes yr cregyn wedi ei mewnbydryd ar y cyfrifiadur. Felly, fel esboniad o blaen, mae'r meddalwedd neu'r gorchmynion oddi wrth cregyn yn gallu rhedeg fel arferol, fel rhaglennau arferol yn yr Windows go iawn. Felly, gyda ni fan yma yn defnyddio yr cregyn bash ar gyfer Git. Felly, os ydyn nhw'n gallu gosodi llwybr i'r gorchmynion hyn oddi wrth y cregyn, felly ydyn nhw'n gallu rhedeg rhain hefyd mewn yn yr cregyn ar gyfer y Git bash. Felly, ble mae'r gorchmynion ar gyfer y cregyn wedi ei mewnbydryd yn arferol. Felly, yn fy'r cyfrifiadur hwn, maen nhw'n bodoli mewn yn y pegell o dan y prif pegell ec mewn yn Windows, ac wedyn o dan y fe mae gyda ni pegell cregyn 64, ac o dan y fe mae gyda ni, enghraifft yr gorchymyn hwn, gyda'r enw ffiglet fan yma, sydd wrthyn ei mewnbydlu yn bwriadol o'r blaen. Felly mae hwn yn bodoli mewn yn yr amgylchiad cregyn neu y cregyn bash ar gyfer cregyn, ond pan ydyn yn ymgeisio i rhedeg y gorchmyn hwn mewn yn y cregyn ar gyfer Git bash fel hwn, enghraifft ffiglet, ac wedyn namin version neu trafodaeth. Felly mae'n dweud ni canfyddiad y gorchmyn hwn, ond ydyn yn gallu rhedeg hwn oddi wrth yr cregyn ar gyfer Git bash fan yma, oherwydd mae'r hwn yn yr un fodd fel y cregyn ar gyfer cregyn yn y ystedd neu gorwedd uwchben yr Windows arferol. Felly mae'r hwn yn gallu rhedeg unrhyw gorchymyn neu meddalwedd mewn yn yr Windows go iawn. Felly nawr, os ydyn yn mynd i'r Windows File Explorer, ac wedyn mae'r gorchmynion ar gyfer cregyn yn bodoli dan yr ec, a wedyn cregyn 64 ac ydyn bin. Felly ar ôl hynny, os ydyn yn mewnbynnu allan llwybr ar gyfer hyn, sef blaenslaes ec, blaenslaes, ac wedyn cregyn, ac wedyn 64, ac wedyn bin, ac wedyn ffiglet, ac wedyn namin version, fel hwn. Felly, dyna ni, nawr mae'n gallu dod o hyd o'r gorchymyn cregyn fan yma. Felly, ydyn yn gallu ei rhedeg fe yn arferol, wel, enghraifft gyda'r dewisiadau P,
ec i canoliaddio yr safle o'r ysblyniad ac wedyn ti i defnyddio y holl llawn hyd o'r sgrin ac wedyn namin F ar gyfer y ffel ar gyfer y ffont fel big ac wedyn rydyn gallu dweud rhywbeth fel low byd fel hwn ac mae'r hwn ddim ond yn ysbynnu yr geriau i mewn yn y geriau fawrion fel hwn. Ond os ydyn eisiau i cynnwys y llwybr i'r gorchmyn ar gyfer sicwyn i mewn yn ein cregyn ar gyfer git bash, rydyn gallu adolygu yr ffel ar gyfer yr gorchmyn rhedeg ar gyfer y git bash drwy yn defnyddio fai ac wedyn .bash rec ac wedyn rydyn gallu mewn osod yr gorchmyn i allforio yr anwylyn amgylchiad, path yn y prithrythennau ac wedyn i fod yn gyntaf oherwydd ydyn ni eisiau ar gyfer yr gorchymyn i rhedeg un sydd yn perthnasu i'r git bash cyn yr rhain sydd yn perthnasu i'r sicwyn, felly ydyn yn gosod yr llwybr i'r sicwyn ar ôl yr arwylyn o'r path yn y prithrythennau ac wedyn rydyn defnyddio y llawn wahanol ar gyfer yr gwahanol ar gyfer y llwybr i mewn yn y path neu llwybr ac wedyn rydyn gallu mewnbynnu llwybr i'r gorchmynion ar gyfer y sicwyn sef blaenslaes, ec blaenslaes ac wedyn sicwyn 64 ac wedyn bin fel hwn ac wedyn rydyn gallu gosod yr rhan gwahanol arall fan hwn ac wedyn rydyn gallu achub y ffel fan hwn ac wedyn rydyn gallu ei cymwysio trwy rhedeg y gorchymyn sos neu tarddiad ac wedyn yr ffel fel hwn. Nawr os rydyn yn mewnbynnu y gorchymyn fel o blaen heb llwybr gyda dim ond gorchymyn feiglin eu hunain heb llawn llwybr, felly mae'n gallu darganfod yr gorchymyn i mewn yn yr amwylyn o'r llwybr yn y prithrythennau path fel hwn ac mae'n ein i mewn fan yna. Felly os ydyn eisiau i mynd sefydlu y pecnau ar gyfer Python i mewn yn yr adolygydd y Vim fel y gallwn ni enghraifft defnyddio rhyw fath o'r gwiriwr i wirio ydy rhyw fath o'r gwall i mewn yn y gystrawen yn y daith raglenni Python ond hefyd os ydyn eisiau rhyw fath o'r offer neu taclen sydd yn gallu cyflawni y cod neu y datganiadau pan ydyn yn mewnbynnu y datganiad Python i mewn yn adolygydd, ydyn yn gallu mewn sefydlu y pecyn ar gyfer hyn hefyd. Beth sydd mor wych gyda'r Python yw mae'r cymaint o'r dewisiadau ar gael ar GitHub ynglyn â'r pecnau sydd ydyn yn gallu ei defnyddio. Un o rhain sydd ydyn gallu ei defnyddio ar gyfer yr pecyn rheolwr ar gyfer y pecnau i mewn yn y Vim yw yr un fan yma gyda'r enw vandal.vim ac wedyn os ydyn eisiau i mewn sefydlu pecnau neu taclen i mewn yn yr amgylchiad o Vim, mae angen i ni neu rydyn gallu defnyddio y pecyn neu yr pecyn rheolwr hwn ond mae ar gael dewisiadau eraill hefyd. Ond dwi'n mynd i defnyddio hwn fan yma, felly i'w mynd sefydlu rydyn gallu dilyn yr cyfarwyddiadau fan yma. Felly yn gyntaf mae angen i ni yr meddalwedd Git sydd eisoes mae hynny gyda ni. Ac wedyn yn yr ail troed mae angen i ni i mynd sefydlu neu i clonio neu i ailbrigdyfu
Dwi'n meddwl mae'r gair clon yn tarfu oddi wrth y Groeg ar gyfer y brigyn, os ydyn eisiau i cynhyrchu yr un brigyn, ydyn gallu clonio fe, felly ydyn gallu defnyddio y gair efallai brig neu brigyn tyfu ar gyfer clonio, ydyn gallu mae angen i ni i clonio yr cadwfarn yma yn lleol ar y cyfrifiadur ac rydyn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg y gorchymyn hwn ac rydyn gallu copio neu deblygu y gorchymyn hwn i mewn yn y toced ffordd trwy clicio ar y icon fan yma ac wedyn i'w lido mewn ar y cymell gorchymyn fan yma ac wedyn i pwyso ar y botwm ddodiad, ond yn gyntaf cyn hynny mae angen i ni i sicrhau mae ydyn ni'n union yn y cartref pregell fel arwyddocawd gyda'r symbol neu arwydd tilde fan yma. Mae'r hwn yn arwyddocau i ni ydyn yn cyfredol i mewn yn yr pregell cartref. Wedyn, wedi gwirio hynny, ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm dodi i'w rhedeg y gorchymyn hwn, a dyna ni. Felly, i dadansoddi y gorchymyn hwn yn ychydig, mae'r hwn yn gyda'r anrhedeg yr gorchymyn gyd gyda'r dewisiad clon i deiblygu cadw'r ar yr cyfeiriad hwn i mewn yn rhwngcryd, sef ar yr rhwyfan o'r github.com i mewn yn yr cyfriadau lleol yn y lleoliad fan yma, sydd dan yr pregell cartref ac wedyn i mewn yn y fe mae gyda ni yr pregell gyda'r enw .vim ac wedyn blaenslais bundle neu sibor neu byrthnaid ac wedyn blaenslais bundle.vim. Felly nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn i rhestru y bwysiad i mewn yn y pregell hynny fel hwn. Bundle neu sibor neu byrthnaid ac wedyn bundle.vim. Felly, dyna'r y cymwysiad. Wedyn, ar gyfer y trydydd troed, mae angen i ni i ffurfweddu yr mewn plygau neu mewn plisgynnau, sef mae angen i ni i copio a wedyn i lido yr cod hon i mewn yn yr ffeil gyda'r enw'r .vimreg, sef yr ffeil ar gyfer y gorchymyn rhedeg ar gyfer vim. Felly dwi'n wedi copio hynny i mewn i'r docfrodd ac wedyn dwi'n mynd i agor y ffeil gyda'r enw .vimreg fel hwn. Ac wedyn i lido mewn trwy'r pwyso ar y botwm i ar gyfer i mewnbynnu ac wedyn i dewis i lido a dyna ni. Nawr, dwi'n gwybod mae'r rhanbarth hwn sy'n dechrau oddi wrth yr geiriau the following are examples. Mae'r rhain, y llinellau hyn, dim ond yn enghreifftiau o sut i defnyddio yr pecyn hwn. Felly dwi'n gallu ei swybu mas drwy'r gosod yr arwydd y dwbl dyfnod hwn fel arwydd i swybu mas y llinellau hyn. Fel hwn, dyna ni. Wedyn i cymwysio yr newidiau hyn, mae angen i ni yn gyntaf i achub y ffel ac wedyn i ymadael ac wedyn i'w alagor fel hwn ac wedyn i mynbynnu gorchymyn plugin install gyda'r presgriffen P ac y presgriffen I ar gyfer install fel hwn a wedyn pwyso ar ddodiad a dyna ni. Mae'r hwn wedi sefydlu yr pecyn sydd yr rheolwr pecynnau ar gyfer Vim gyda'r enw bundle.vim. Nawr, ydyn gallu sefydlu yr ail pecyn ar gyfer Vim. Ac mae'r hwn gyda'r enw el oddi wrth y cyfrif gyda'r enw dense gysylltnos analysis.
neu'r trwch gysylltnod dadansoddiad. Felly, i'w mynsefydlu hwn, mae angen i ni i dilyn yr cyfarwyddiadau fan yma. Felly, fan yma mae gyda ni 3 diwylliad ar gyfer Vim neu NeoVim neu Windows, oherwydd yn defnyddio isbygell .vim yn ytrach nag isbygell Vim files dan bygell cartref. Felly, yr un sydd yn berthnasol i ni yw yr un fan yma gyda'r enw Vim Packload. Felly, dwi'n mynd i'w copio hynny fel hwn. Neu yn ytrach, oherwydd mae gyda ni ddwy llinell fan yma, dwi'n mynd i copied un ar y tro fel hwn. Ac wedyn i'w lido mewn. Ac wedyn yr ail. Fan yma. Ac wedyn i'w lido mewn. Fan yma. Ar ôl hynny, mae angen ni i ysod yr gosodiad i mewn yn yr Vim areg fel hwn. Trwy clicio ar yr eicon i'w copio i mewn i'r doced fwrdd. Ac wedyn i mewn yn yr cregyn o'r git bash i agor yr Vim areg. Fel hwn. Ac wedyn i'w lido mewn fel hwn. Ac wedyn, unwaith eto, i cymwysio y ffal hwn, mae angen i ni i achub, ac wedyn i amadal, ac wedyn i agor fel hwn, ac wedyn felly, oherwydd yr hyn yn defnyddio yr bundle fel yr rheolwr becyn, mae angen ni i defnyddio yr gair fan yma i fod yn plugin ar ytrach nag plug, sef i fod yn pilsgyn i mewn yn ytrach nag pilsgyn, ac wedyn unwaith eto i achub, ac wedyn i amadal, ac wedyn i'w algor, ac wedyn i rhedeg o gorchymyn plugin install gyda'r prifrithyn P, ac wedyn y prifrithyn E, fel hwn, a dyna ni. Felly mae'r ail pecyn wedi ei mynsefydlwyd yn llwyddannus. Felly nawr yr yn gallu adael yr rhagwyneb fan yma, ac unwaith eto yr yn gallu ymadael y ffeil hefyd. Felly gyda'r pecyn hwn, gyda'r enw L, beth sy'n digwydd yw byddai hynny yn gwirio cystrawen i mewn yn iaith Python. Mae'r hwn cyfrwaith neu'r proses gyda'r enw o linting, lle mae'r pecyn yn dadansoddi grŵp un llinell fel pan ydyn yn nyddu llinyn neu llinell oddi wrth gwlan, enghraifft, neu oddi wrth yr planhigyn gyda'r enw llun yn Gymraeg, neu yn Saesneg flax neu linseed neu lin, neu neu'r linseed plant. Dyma ple y mae'r gar llinell neu llun neu llinyn yn dod oddi wrth y planhigyn hwn. Felly, os ydyn er enghraifft agor yr ffeil i mewn yn iaith oglenni Python, er enghraifft os ydyn creu ffeil cod tadad newydd fel hwn, gyda'r pwylliant fel cyfarch, sydd yn allbynnu yr brawddeg Hello Byd,
fel hwn, ac wedyn i'w rhedeg. Nawr, os ydych chi'n yn achub y ffeil, ac wedyn ei rhedeg, fel hwn, rwy'n mynd fyny Python, ac wedyn gwaglau mewn.py. Unwaith eto. Dyna ni, mae'n gweithio, ond pan ydyn yn adolygu y ffeil hwn, drwy defnyddio VI, felly does dim unrhyw dadansoddiad o'r codtadiad sydd yn digwydd, ac hefyd y rheswm ar gyfer hyn yw oherwydd nid ydy'r meddalwedd sydd i'w mewn yn Python gyda'r enw pylint wedi ei mynd sefydlu, felly y troed nesaf yw mae angen rhaid i ni i'w mynd sefydlu trwy'r pip mynd sefydlwr ar gyfer Python fel hwn. Pip wedyn install ac wedyn pylint fel hwn. A dyna ni, ac wedyn ar ôl hynny, mae angen i ni i mewn ysod yr gosodiad i mewn yn yr ffeil ddim areg i cyfarwyddo yr ddim i cymwysio yr pylint fel yr lintydd neu y dadansodwr ar gyfer cystrawen ar gyfer yr Python. Felly, ar gyfer hyn mae angen i ni i adolygu yr ffeil .vim areg unwaith eto, ac wedyn i mewn yna fe, mae angen i ni i mewn osod gorchymyn gyda'r fel hwn, let, a wedyn egg, llan a tanod, ac wedyn linters, wedyn yr arwydd cyfartalnod, ac wedyn yr agor confrach cyliog, ac wedyn single dyfnod, ac wedyn yr enw o'r iaith, sef Python, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn yr agor confrach ongl fel hwn, ac wedyn single dyfnod, wedyn yr enw'r o'r lintydd neu'r dadansodwr ar gyfer yr cystrawenau o'r iaith rhaglenni Python, sef pylint fel hwn, ac wedyn y cae single dyfnod, ac wedyn y cae cryfach ongl, ac wedyn y cae cryfach cyliog. Ac nawr, os rydyn yn achub y ffeil, ac wedyn yn ei ymadael, ac nawr, os rydyn yn adolygu fel codpardiad Python, fel o'r rhynfan yma, mewn.py. Felly, ar gyfer yr gorchymyn, mae angen i ni i mewn osod yr arwythnod llawn a talnod rhwng y Python ac wedyn y pylint, ac wedyn os yr nawr yn achub y ffeil ac yn ei ymadael, ac wedyn yn alagor yr vi main.py. Nawr, os ydyn yn symud yr rhedeg o'r gwmpas, a dyna ni. Nawr mae gyda ni lythrennau W ar y ochr chwith. Nawr, os ydyn yn efallai yn creu rhywbeth o gwall i mewn yn y codtadiad fel hwn, felly mae dyna ni yr lythren E yn arddecau mae gyda ni a gwall. Felly os ydyn nawr yn ysodi yr lythren A, felly nawr pwp dim yn mynd yn iawn nawr. Felly nawr gyda'r swybau arall i mewn yn y ffeil hwn, mae gyda ni pedwar o gwaglau fan yma, ac wedyn mae'r unwaith eto ar gyfer prydydd llinell yr un peth. Dyna ni, ac nawr mae'r syweb yn diflannu hefyd, ac wedyn yr un yn gallu dileu llinell olaf fel hwn. Felly mae'r lythren W yn
arwyddocau mae'r hwn yn warning neu rhybydd. Felly nawr, os ydyn yn achub y fel ac yn rhedeg, mae'n dal yn gweithio. Felly ar gyfer y trydydd pecyn, mae'r hwn gyda'r enw fewn cysylltnod cysylltnod dark. Felly oherwydd ydyn wedi ymsefydlu y pecyn sydd yn gallu dadansoddi ac yn arthocau yr gwellau mewn yn y cod taddiad o'r iaith Python. Felly ar gyfer yr arddangosiad o'r castrawen ydyn yn gallu lawrlwytho cynllun ar gyfer yr castrawen neu y cynllun lliwiau ar gyfer yr codtodiad y castrawen. Felly, mae'r llawer ohonynt sydd ar gael, ond mae'r hwn fan yma un sydd nid gyda fe yr gwrth gwahanredd mor amlwg. Felly, efallai fe byddai hwn yn achtig yn fwy cysurus i edrych arnynt. Felly, i clonio hwn, ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn gyd clone trwy defnyddio yr cyfeiriad fan yma. A wedyn i'w copio. Ac wedyn yn ôl i'r terfynach, mewn yn y pregeth cartref, ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn git ac wedyn clone, ac wedyn i lido mewn yr cyfeiriad ar y rhongryd ar gyfer y cartrfa fan yma. Neu unwaith eto. Ac wedyn i'w lido mewn fan yma. Ac wedyn ydyn gallu mewnbynnu yr amcan pregell sydd yn gyntaf angen i fod islaw yr pregell cartref ac wedyn islaw.vim ac wedyn oherwydd mae angen i ni i creu yr isbegell gyda'r enw colours mewn yn yr isbegell o'r .vim ac mae'r isbegell colours wedi yn bodoli mewn yn y cadwrfa fan yma. Felly dwi'n meddwl yr yn gallu dim ond nawr fan hyn yn pwyso ar y botwm dodiad ac fe byddai hyn yn cynnwys yr isbegell colours. Neu unwaith eto os ydyn yn arbenigo yr enw colours fel hwn. Nawr os ydyn yn morfio mewn yn isbegell.vim ac wedyn colours fel hwn. Felly unwaith eto mae gyda ni yr isbegell colours dan yr isbegell colours. Felly mae angen i ni i symud y cymwysiad mewn yn yr isbegell colours dan colours i'r un sydd dan y .vim fel hwn. Ac wedyn i dileu yr isbegell colours sydd dan yr isbegell colours gyda'r un enw fel hwn. A dyna ni. Ac wedyn dwi'n meddwl rydyn yn gallu dileu yr isbegell git ar gyfer y colours fel hwn. Ac hefyd os nawr rydyn edrych ar readme fel yma. Felly mae'r hwn yn aldrodd yr un gwybodaeth ar yr dudalen ar y wefan. Felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu dileu hwn hefyd. Nawr mae angen i ni ac wedyn rydyn yn gallu dileu yr isbegell colours hefyd unwaith eto dan yr pregell gyda'r un enw fel hwn. Nawr y cam nesaf yw i adolygu yr bum arec i ambenodi yr
cynllun lliwiau drwy'r defnyddio yr gosodiad colour scheme. Felly, gyda'r enw atom, ac wedyn dark, ac wedyn 256, ar gyfer yr math o liw, mae angen i ni i defnyddio gosodiad set T, dan y llall prif literen ec, fach literen o, yn cyfartalu i 256 i defnyddio 256 o liwiau sydd ar gael. Nawr, os ydyn ni unwaith eto yn adolygu mewn.py, felly, dyna'r cynllun lliw newydd, sydd dwi'n meddwl yn ychydig yn haws i darllen. Ac wedyn, ar gyfer y pryderydd pecyn, sydd yr gyflawnydd ar gyfer y cod, mae gyda ni yr un fan yma, gyda'r enw Jedi gysylltnod ddim, ac wedyn i'w mynd sefydlu, mae angen i ni i dilyn y gyfarwyddodau fan yma. Felly, ar gyfer yr erfyniadau, mae angen i ni, os ydyn yn defnyddio ddim ar gyfer hyn, mae angen i ni i fod yr gosodiad i mewn yn ddim i fod gyda'r arwydd ychwaneg ar gyfer y Python 3, felly ydyn a gallu gwirio hynny drwy'r rhedeg algorithm ddim neu fai, ac wedyn na mynd fersiwn neu prodigaeth. Ac wedyn, os ydyn torchi i'r lle mae'n dweud Python 3 yn yr arbenniad, mae'r hwn yn cynnwys yr arwydd ychwaneg nod fan yma, felly mae hynny yn iawn ar gyfer pecyn fan yma. Wedyn, ar ôl hynny, mae angen i ni i unwaith eto i clonio yr cartwr fa trwy rhedeg algorithm fan yma, trwy clicio ar botwm neu eicon fan yma i'w copio i'r doced fwrdd, ac wedyn i'w lido mewn, ac wedyn i'w rhedeg. A dyna ni. Ac wedyn i mewn yn yr ffeil gosodadau ar gyfer adolygydd, sef .vimrec, mae angen i ni i copio ac wedyn i lido yr gosodiad fan yma ar gyfer plugin. Unwaith eto i agor y ffeil, ac wedyn i lido mewn llinell gosodiad o hwn, ac wedyn i'w achub, ac wedyn i'w ymadael, ac wedyn i'w alogor, ac wedyn i'w mewnbynnu a gorchymyn plugin install gyda'r prif literen P ac E. A dyna ni, mae'r tar ohonynt wedi ei mynd sefydlwyd. Nawr, os ydyn yn ymadael, ac wedyn yn agor yr ffeil gyda'r cod tardeb Python, nac mae gyda ni neges gwall fan yma. Felly, os ydyn yn edrych ar y gwybodaeth ar y tudalen wefan, mae'r hon yn dweud mae'r pecyn hwn yn seiliedig ar y pecyn i mewn yn Python gyda'r enw Jedi. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r cymell gorchymyn, a wedyn yn rhedeg pip ac wedyn show neu addangos Jedi, ydy Jedi wedi ei mewn sefydlyd i mewn yn Python, cawn ni'n gweld. Nac ydy. Felly, mae angen i ni i'w mynd sefydlu drwy rhedeg algorithm pip ac wedyn install Jedi fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn agor fel cod tarddiad ysgrifennydd i mewn Python, beth sy'n digwydd? Felly, yr un neges gwallfer o blaen. Felly, ar ôl embell mwy o'r achwiliad, nid oedden yn gallu dod o hyd o'r datrysiad ar gyfer y neges gwall fan yma. Dwi'n meddwl mae'r hyn oherwydd os ydyn yn edrych ar
gosodiadau ar gyfer y fai pan ydyn yn rhedeg gorchymyn fai namin version ar ochr o'r ychwaneg Python 3 mae gyda ni y blaenslais dyn sydd yn cynrychioli y gar dynamic neu yr symudiedig. Felly, beth sy'n digwydd yw pan ydyn yn rhedeg yr VI ar gyfer codtadiad ysgrifennydd mewn Python neu gyda'r old.py, mae'r hwn yn ymgeisio i darllen beth ydyn yn galw llyfrgell symudiedig gysylltwyd neu yn y Saesneg the Dynamic Linked Library. Felly, ar gyfer hyn, os ydyn yn rhedeg y cyrchmyn mewn yn y fai gyda'r help ac wedyn Python 3, felly mae'r hyn yn esbonio sut ydyn yn gallu rhedeg Python mewn yn yr vim neu fai, neu os ydyn yn rhedeg ac ydyn help ac wedyn Python 3 ac wedyn DLL, mae'r hwn yn esbonio beth mae'n agrynau i wneud i llwytho y llyfrgell Python 3 yn symudoliedig pan ydyn yn rhedeg yr fai neu ddim ar gyfer y ffeil gyda'r oldodiad.py. Felly, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn wedyn mewn yn y fai, Python 3 ac wedyn import this ac wedyn i althbynnu prodygaeth o'r this. Mae'r hwn yn esbonio beth ydyn eisiau i wneud i osodadu vim fel gallo llwyddo yn symudoliedig llyfrgell ar gyfer Python 3 mewn pan mae'n yn llwytho neu dechrau ar gyfer yr adolygiad o'r ffeil gyda'r oldodiad.py ar gyfer Python. Felly, dyn wedi achwilio ychydig ynglyn am hynny, sef dwi wedi darganfod mae'r llyfrgell symudoliedig gysylltwyd ar gyfer Python 3 fan yma ac dyn wedi benodi lleoliad o'r pregell hynny mewn yn yr ffeil ar gyfer gosodiadau ar gyfer vim, sef ffeil .vimrec fan yma pan ydyn yn dechrau vim, ydyn yn benodi vim i edrych mewn yn y pregell hwn ar gyfer lleoliad o'r llyfrgell ar gyfer Python 3. Ond ar ôl hynny, mae'r neges gwell yn dal yn parhau i arddangos. Felly dwi'n meddwl mae gyda ni rhyw fath o'r gwell fan yma sydd yn gysylltig gyda'r prodygaeth neu fersiwn cywir ar gyfer yr fersiwn o'r vim fan yma oherwydd ydyn yn ei rhedeg mewn yn y cregyn ar gyfer y git bash gyda'r enw min-64 ac dwi'n meddwl mewn yn y cregyn fan yma mae'n angen efallai yr prodygaeth o'r DLL sydd yn arbennig ar gyfer yr cregyn fan yma os ydyn yn rhedeg mewn yn yr enghraifft cymell gorchymyn gyffredinol mewn yn Windows efallai ydyn yn gallu defnyddio yr un fan yma ar gyfer Windows ond nid ydyn yn gwneud hynny ydyn yn rhedeg mewn yn y cregyn arbennig sef y cregyn git bash
Felly, ac ar y hyn, efallai, dwi'n meddwl mae angen i ni efallai i llawrytho ac i fensefydlu peth yn tri ar gyfer y cregyn gyda bell, ond dwi'n meddwl fe fydda hynny yn ormod o waith am y cyfnod hwn. Felly, dwi'n mynd i barhau i darparu yr amgylchiad hwn i mewn yn cregyn gyda bell ar gyfer Python, ond anglyn ar y paclen sydd yn gallu cynnig yr swyddogaeth o'r cyflawniad o'r cod. Dwi'n mynd i adael hwn ar y ochr ar y moment hon. Ac wedyn, nawr ydyn yn gallu parhau gyda'r troed nesaf i mewn yn yr cyfrwaith i darparu yr amgylchiad hwn ar gyfer Python. Felly, y cam nesaf yw i mynd sefydlu llyfrgell ar gyfer yr GUI neu yr rhyngwyneb graffig ar gyfer defnyddiwr, ac yr un dwi'n ei defnyddio yw yr un fan yma gyda enw Kiwi, ac hefyd yw mynd sefydlu ar cregyn gyd bash. Mae angen i ni i dilyn yr cyfarwyddiadau fan yma. Felly, mae'n argymell i rhedeg y cregyn fan yma sydd yn uwchraddio neu mynd sefydlu yr mynd sefydlwyr ar gyfer Python, sef pip, ac wedyn yr offrennau eraill, ac hefyd yr amgylchiad rhithiol. Ac dwi'n wedi mynd sefydlu pip ar yr cyfrifiadur, ond dwi'n mynd i'w alredig hynny oherwydd os mae eisoes ei mynd sefydlu, fe fyddai hynny yn cael ei uwchraddio sydd yn beth da ar gyfer yr datblygiad o'r meddalwedd. Felly dwi'n mynd i lido gorchymyn fan yma ac wedyn i rhedeg y gorchymyn. A dyna ni. Nawr, y cam nesaf yw i creu yr amgylchiad rhithiol. Felly, pan rydyn yn codio i mewn yn y iaith rhaglenni Python, rydyn yn gallu creu yr amrywiaeth o'r amgylchiadau rhithiol, lle rydyn yn gallu codio ac yn datblygu cymwysiad i mewn yn ei amgylchiad ei hun sydd yn gwahanol i'r prosiectau neu'r taflunau eraill. Felly dwi'n mynd i dilyn yr cyfarwyddiadau fan yma i rhedeg gorchymyn hwn i creu amgylchiad rhithiol gyda'r enw Kiwi, tanillell VM fel hwn. A dyna ni. Nawr, troed nesaf, mae angen i ni i rhedeg yr ffail i gweithredoliadau yr amgylchiad. Felly, fel ydym ni yn defnyddio defnyddiall bash, sef y git bash defnyddiall i mewn yn Windows, mae angen i ni i rhedeg yr un fan yma, i copio ac wedyn i'w lido mewn. Dyna ni. Wedyn, y cam nesaf yw i mynd sefydlu y llyfrgell Kiwi ei hunain. Felly, mae'r llyfrgell Kiwi yn cynnwys yr gwahaniaethau o'r swyddogaetholion, yn enwedig yr un sydd yn seledig, sydd yn cynnig yr swyddogaetholion sydd yn sylfaenol, neu os ydyn eisiau eu cynnwys yr cynhaliaeth ar gyfer yr fideoedd neu y clywedolion, ydyn yn gallu rhedeg gyda'r diwylliad media, neu ydyn yn gallu rhedeg gyda'r diwylliad ffwl neu llawn, ond ar y tro hon, dwi'n mynd i ond ar y tro hon, dwi'n meddwl dwi'n mynd ond ar y tro hon, dwi'n mynd ond ar y tro hon, dwi'n meddwl dwi'n mynd i rhedeg gyda dim ond ar
swyddogaetholion sylfaenol, sef gyda'r base i mewn fel y diwylliad, fel hwn. A dyna ni. Ac wedyn ar ôl yr mewn sefydliad, rydyn gallu prawholi hynny drwy redeg o gorchymyn fan yma, fel hwn. Neu yn ytrach yr un fan yma, oherwydd ydyn i mewn yn y cregyn bash, felly mae angen i ni i defnyddio yr un fan yma yn ei lle, ac wedyn i lido mewn, ac wedyn i pwyso ar ddodiad. A dyna ni. Nawr mae'n arddangos hwn, felly mae'r hyn yn cadarnhau. Mae'r cifi wedi ei mynsefydlwyd yn llwyddannus. Felly dwi'n meddwl y nesaf cam yw i mynsefydlu yr TY installer os ydyn eisiau i sicrhau yr app hwn. Felly ac ar hyn dwi'n meddwl, dwi'n mynd i mynsefydlu hwn i mewn yn yr amgylchiad neu cyffredinol ar gyfer Python yn ytrach nac i mewn yn yr amgylchiad rhithiol ar gyfer yr cifi oherwydd mae'n hwn sydd yn cymwysio ac yn cael ein defnyddio trwy'r prosiectau ac hefyd yr taflinnau i gyd, nid yn unig gyda'r un ar gyfer y cifi. Felly ac gyfer hyn, mae angen i ni i redeg gorchymyn pip ac wedyn install neu mynd sefydlu ac wedyn py installer fel hwn. A dyna ni. Wedyn, yn ôl i mewn yn yr amgylchiad rhithiol ar gyfer yr cifi cymwysiad, rydyn yn gallu redeg y gorchymyn py installer, ac wedyn namin one file, ac wedyn namin no console fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Dyna ni fe. Felly i mewn yn ôl yn yr amgylchiad rhithiol ar gyfer cifi, rydyn gallu marcio i mewn yn yr bygell ar gyfer y codtodiad, ac mae'n yn bodoli i mewn yn yr un fan yma, sef cifi /vent /share /cifi cysylltnod examples /demo /showcase. Felly, i mewn yn y bygell fan yna, rydyn gallu redeg y gorchymyn py installer ac wedyn namin one file, namin no console, ac wedyn main.py, ac wedyn pwyso ar ddodiad. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn restru y cymwysiad o'r bygell, mae gyda ni y bygell newydd gyda'r enw dist ar gyfer distribution neu dosbarthiad. Felly os ydyn nawr yn model yna fe fel hwn, ac wedyn yn rhedeg y ffeil gyda'r enw mewn.exe. Felly, ar y pwynt hwn, mae'n angen i mi i dweud roedd yr cymeriad wedi ei wneud ddim yn nar,
ond pan oedd yna'n dweud roedd angen i sefydlu PY install mewn yn yr amgylchiad gyffredinol, roedd hynny yn arwain i'r methiant i rhedeg yr, gwerthydolyn, er enghraifft pan rhedais i'r gwerthydolyn oedd wedi ei genhedlu drwy defnyddio y PY install mewn sefydlu mewn yn y amgylchiad cregyn ar gyfer defnyddiwr gyffredinol ac nid mewn yn yr amgylchiad rhithiol. Roedd yr gwerthydolyn fan yma mewn.exe wedi ei genhedlyd, ond pan dwi'n yn rhedeg mae gyda ni y neges fan yma sy'n arddangos sydd yn dweud na chynfyddi'r llyfrgell ar gyfer ci fi. Felly, oherwydd hyn, mae'n angen rhaid i ni, pan ydyn yn rhedeg y pa installer, mae angen i ni i fewn sefydlu yr pa installer union yn yr amgylchiad rhithiol ar gyfer ci fi. Felly, os mae gyda ni amrywaith o'r amgylchiadau rhithiol, felly mae'n angen i ni, oherwydd hyn, mae'n sefydlu PY installer pob un ohono ni. Yn y pob un o'r ohonon ni, yn y pob un o'r ohonyn nhw. Felly nawr, ar ôl y PY installer, ar ôl ei rhedeg, ac felly ar ôl hynny, beth digwyddodd oedd fe dad mewn sefydliais yr PY installer oedd wrth yr amgylchiad gyffredinol, ac wedyn yn ôl mewn y tafell ar gyfer yr amgylchiad rhithiol, ar gyfer ci fi, fe mewn sefydliais y PY installer, mewn hynny, ac wedyn fe rhedais y gorchymyn PY installer ar gyfer yr un codtadiad Python fel o blaen, ac nawr mae gyda ni yr cydhendliad o'r gwerthydolyn, ac felly yma'r ffâl newydd yn bodoli mewn yn yr bygell dist fan yma. Felly os ydyn nawr yn clicio arno fe, mae gyda ni yr un neges gwell fel o blaen, oherwydd mae'r hwn yr hen ffâl fel o'r blaen. Felly, os ydyn edrych mewn ar arddodiad, mae gyda ni y neges fan yma sy'n dweud nid ydy'r bygell fan yma yn wag. Felly, ac gyda hyn, mae angen ni i dileu y cymwysiadau mewn yn yr bygell fan yma. Hwn. Ac unwaith eto yn alredig yr un gorchymyn fel o blaen. Neu, os ydyn yn eredig gyda'r diwylliad namin one file, ac wedyn namin no console fel hwn. Os ydyn eisiau i gynhyrchu dim ond yr un ffail ar gyfer y gwerthydolyn sydd ydyn yn gallu ei dosbarthu i defnyddio eraill. Felly ar y pwynt hwn, mae angen i mi i dweud, roedd angen i mi yn y tefyllell ar gyfer yr amgylchiad rhithiol ar gyfer ci fi femp, roedd angen i mi i'w morio ar y cymell mewn yn yr un pygell fel yr codtadiad, sef mewn.py, ac wedyn i rhedeg yr PY installer oedd wedi ei mynsefyd yn cynerach mewn yn y amgylchiad rhithiol ar gyfer y ci fi femp fan yma, ac wedyn i rhedeg y gorchymyn ac rydyn yn ei rhedeg gyda'r diwylliadau namin one file ac wedyn namin no console, ac nawr mae gyda ni allbeniadau yn lliwsog lliw er enghraifft gyda'r pink fan yma,
bod y glas sydd yn arddecau, mae rhywbeth mwy yn digwydd nag o'r blaen. Felly mae'r hyn yn edrych yn obeithiol ar y foment. A dyna ni, maen nhw wedi gorffen heb unrhyw neges gwach. Nawr, os ydyn nhw'n yn edrych ar yr pregles fan yma ac wedyn yn rhedeg, ond gyda'r negesion gwach unwaith eto. Felly, fan yma, beth dwi'n yn gwneud nawr yw i sefydlu yr rhywber i mewn yn yr fel gosodadau ar gyfer yr badge cregyn, fel y tro nesaf dwi'n yn lofnodi i mewn yn y terfynach. Mae'r hwn yn hunan symudol yn gwertholeddio yr amgylchiad rithol ar gyfer ci fi. Ergladd os dwi'n nawr yn dechrau terfynach arall gyda'r cregyn arall i mewn yn git bash. Felly nawr mae'n ein yn arddangos y ci fi tanillell fenf fan yma sydd yn arddecau yn eisoes i mewn yn yr cregyn neu yr amgylchiad rithol ar gyfer ci fi. Nawr, os dwi'n yn rhedeg y crymyn which PY installer fel hwn, ac wedyn os dwi'n yn rhedeg y crymyn PY installer namin version. Felly dyma'r credigaeth. Felly nawr, os dwi'n yn unwaith eto morllio i'r pregell ar gyfer y cod dadiad, sef i mewn i'r gyntaf ci fi femf, ac wedyn share, ac wedyn ci fi examples, ac wedyn showcase, neu demo, ac wedyn showcase, ac wedyn dyma'r mewn.py. Nawr, os dwi'n yn hollol dileu yr pregell gyda enw dist, ac unwaith eto yn ailrhedeg y PY install, neu PY installer ar mewn.py. Nawr, os dwi'n mynd i mewn yn y pregell, ac wedyn i mewn yn y pregell main, ac wedyn i rhedeg y mewn.exe. Felly mae gyda ni yr un neges gwell fel o'r blaen. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo digon hir. Dwi'n meddwl, oherwydd rydyn wedi sefydlu ci MD o'r blaen i mewn yn amgylchiad Linux, efallai fe fydda hynny yn llai o trafferthion nag i sefydlu y ci fi, ond dwi ddim yn gwybod. Efallai y mae'r holl trafferthion hwn yn tarddu wrth y ffaith ydyn yn defnyddio neu yn ymgeisio i gyfyntyru ar ffel oddi wrth yr cregyn sydd yn rhanbarth o'r git bash. Efallai mae gyda ni rhyw fath o'r cymariadaeth rhwng yr git bash ac hefyd yr Python, neu ci fi, neu rhywbeth i mewn fan yna. Felly, fel yr ôl ysgrif i'r fideo, beth dwi'n eisiau dweud yw fe llwyddais i gynhedlu yr ffel .exe gweithredolyn trwy'r cyfyntyru yr cod tadiad sydd yn hynod o fwy symlach nac yr un wrth yn ymgeisio i'w cyfyntyru yn y lle cyntaf. Felly, y cod oedd fan yma gyda'r un enw main.py, ond i mewn yn y pregell arall, mae'r hwn ddim ond yn galw ar y
hifi llyfrgell ac wedyn yn ysbynnu gair neu geiriau hello byd neu hello world. Dwi'n gallu newid hynny i hello byd nawr fel hwn ac wedyn pan dwi'n yn eiredig trwy defnyddio y Python fan yma mae hynny yn gweithio yn dda. Wedyn, os dwi'n yn rhedeg mewn sefydlwr PY installer yw gynhedlu yr gwerthydolyn fel hyn. Nawr, os dwi'n yn rhedeg yr gwerthydolyn fan yma, ac mae'n gweithio hefyd. Nawr, os dwi'n yn cyfeithu gyda'r diwylliad i creu dim ond yr un ffail, fel hwn. Dyma'r allblyniad sydd yn dweud roedd cymryd wedi cwblhau yn llwyddiannus. Os yn morchio mewn yn y bygell ar gyfer y dist, dyma'r un ffail fan yma. Felly os ydyn yn clicio arno fe, dyma fe hefyd. Os ydyn nawr yn rhedeg gyda'r diwylliad no console, fel hwn. Ac unwaith eto, os ydyn nawr yn clicio arno fe, nawr mae'n rhedeg heb unrhyw defnydd yn y cyfyndir. Felly mae'n debyg mae popeth nawr yn gweithio yn llwyddiannus. Mae'r hyn mewn yn y amgylchiad frithiol ac o'r hyn o'r blaen yn gallu i creu yr un llwyddiant mewn yn y amgylchiad gyffredinol ac nid mewn yn yr amgylchiad rhithiol ac roedd hynny yn gweithio yn llwyddiannus hefyd. Felly, dwi'n meddwl mae'r rheswm yw oherwydd yr nawr yn ymgeisio i gyfynderu yr ffeil sydd yn hynod fwy yn symlach nac yr un fel o blaen gyda'r llywsogrwydd o'r groesrychych gyda'r rhyngwyneb graffig ar gyfer defnyddiwr. Felly, fan yma mae gyda ni yr app sydd yn hynod o syml. Felly, dyma pam dwi'n meddwl roedd yn llwyddiannus y tro hon. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.